Salibonani bathandekayo kuzindawana zonke zomhlaba lapho elikhona. Siyathokoza ukubana sihlangane njalo namhlanje kulesi sifundo esiqhakathekileyo, isifundo sechumi lambili. Onguye olamukelayo umfundisi uKhonzile Khumalo. Ngiza kunxusa abafowethu sisonke lapha ukubana balamukele baziveze njalo ukuthi bangobani. Ngiyalibingelela bathandekayo lonke elisezindaweni ezahlukeneyo kulesi sifundo salamhlanje ongekhumalo ngaleso sikhathi umfundisi uG Mlilo. Salubonani lonke bathandekayo, siyabonga ukuzuza ithuba lasona lesi sifundo. Mina nguMrs Siboneni Mhlanga. Ngiyabingelela abalaleli lababukeli endaweni ezitshiyeneyo. Okhulumayo nguMongani Nkosi Dubi. Asicimize sikhulekeni andubana siqalise isifundo sethu. Baba sekhaya ezulwini siyabonga umusa wakho lothando lwakho. Sibonga ubuhle bakho isikhathi zonke Mlimi. Sibonga izifundo esipha zona Mlimi bana sizifunde. Esicela uNkulunkulu bana thela umoya wakho engcwele. Bana nxa sesifundile konke khona okwesiyenza intando yakho. Nansi lesene namhlanje sinikela ngakuwe Mlimi. Thungamela nxa siyathi siqalise ukuyifunda. Konke sokuphelisiwe isifiso sethu bana sitholakale ekhaya ezulwini. Ngayo Jesu siyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga umthandazo omuhle kangaka. Singena kusifundo sethu sanamhlanje, isifundo sechumi lambili esilesihloko esithi sona ukufakaza ngoJesu, ukufakaza ngoJesu kumbe ukufakaza ngevangeli kumbe ukwaba uJesu, ukwaba uJesu. Isifundo esiqhakathekileyo kakhulu, isifundo ke esiza kusiphathisa ukubana njengamaKristu kufanele senzeni. Nxa singena kulesi sifundo sizacela ke usibambele indinyana yokwaziwa ngekhanda eyiyo ezasithungamela ukuthi singene kulesi sifundo, uIsaiah 50 ivesi ingeyesine. uThixo wobukhosi unginike ulimi olufundisiweyo ukuba ngazi ilizwi lokuqinisa abadiniweyo. Uyangivusa ekuseni kwansuku zonke avuse indlebe yami ukuba ilalele njengofundiswayo. Siyabonga mhlobo ivesi sesiyifundile. Nxa sikhangela ke ukwaba uJesu kumbe ukufakaza ngoJesu, sikhangela lale indinyana yokwaziwa ngekhanda. Ngizwa isinika ingqobe, angazi ukuthi mfundisi Mlilo uyizwe njani indinyana leyi, ikakhulu silumbanisa le ngongoma yethu yesifundo ekhuluma ngokufakaza ngoJesu. Ngiqala ngikhangele leli bala lithi ukwaba. Awusoze wabe into wangelayo. Okay. Kumele lokho zakuthi okwabela abanye abantu ube lakho. Kumele ube. So nxa sikhuluma ukuthi siyamaba uKristu, sikhuluma ukuthi siqala sibe loKristu kithi. Ngoba ngeke nganika lutho engalalo, nginika lokho enjani engilalo. Then ngendlela yokufunda kwekhanda le ibisiqinisa njalo futhi ukuthi uThixo wobukhosi unginike ulimi olufundisiweyo. Ngithe ngicabanga kwafika ke abafundi bakaJesu Kristu. Okay, yes. Ukuthi abafundi ngokwe-education kasiza ukuthi babefunde ngaphi, kodwa ngokufundiswa ngoKristu bahle bazuza ulimi lokuthi sebefundile, sebesazi bana bayetshela abanye abantu ngezimanga zakho kanjani abakufundileyo. Yes. So ngokuthintana lo Jesu bathola ukufundiswa. Babe lolimi olufundisiweyo. Okay. Inqobe bane sithola yenye lapha. Nxa sikhangele ivesi yethu indinyana yokwaziwa ngekhanda ithi yona kukhulunywe ngolimi oluyakhuluma lapha, ngolimi olumaziyo eliyakhuluma ngayo. Nxa lisiyakhuluma kuthiwa kumele uthi unginikile ukuthi nxa ngisiyakhuluma laphana ngikhuluma
ngikwazi ukuthi lapha engiyakhona ngithola abantu abanjani. Okay. Ngizathola abantu abadangeleyo, ngizathola abantu abasebuhlungwini. Nxa ngisiyakhuluma labo ngizafika ngikhulume njani. Okay. So ngamanye amazwi nxa sisaba uJesu lapha laye uphakathi kwalo umsebenzi ngoba ukhuluma ngokuthi ulimi olufundisiweyo. Okay. So ekugcineni mhlobo kuyini okutholeyo laphana ukhuluma ke ngokuqinisa abadiniweyo. Akayimanga ngolimi olufundisiweyo kuphela. Ile ungayikhala kakuhle iyaletha umcabango wokufunda njalo nje. Okay. Ngoba uthena uyangivusa ekuseni kwensuku zonke. Avuse indlebe yami uba ilalele njengofundiswayo. Ngifundisiwe kodwa ke ngifundiswa ngiseyaphambili. So ukuthi simabe uKristu ukuthi ngibana sifunde njalo nje. Njalo sivuma ukufundiswa. Ulethe indaba emnandi. Mina kulethe into ngifundisi eyekuseni insuku zonke. Ngizuza umcabango othi lokhu kuyiyo injongo yokuphila komuntu. Umuntu vele injongo yakhe yekuphilela ukusebenzela uNkulunkulu. So nxa isithi uyangivusa morning by morning, engitshela ukuthi ngenzeni kumbe ngifundisa ukuthi ngikhulumeni, kuthi ukuthi kimi ngizuza ukuthi insuku zonke injongo yokuphila kwethu yikuthi siphilele ukusebenzela uNkulunkulu, ukutshela abanye lokho uKristu asekulethe kimi. Ngike ngafunde enye indaba lapha ku Mind, Character and Personality volume 2. Ithi Christ is follow page 566. Ithi Christ's followers have been redeemed for service. Abese sithi the true object of life is service to God and to fellow men. So umuntu wonke uphilela into eyodwa. Uhlengelwe. Yes. Okusindisa. Uhlengelwe khona lokho. Yikumfundise thinta indaba yokuthi kawabi into ngelayo. Kusithi ukuthi thina sesihlengiwe. Sihlengelwe injongo yokuthi sihlenge abantu. uNkulunkulu ahlenga abanye sebenzisa thina asesihlengile. So iyo injongo yokuphila. Mina kungiphi challenge khona lapho mfundisi ukuthi njengomKristu ngichitha amathuba anganani ngifinyelela abantu ngibazisa lokho osokwenzakala empilweni yami. So kwesinye isikhathi yikho uJesu wanika umfanekiselwane ukuthi kulezinye izihlahla ezidlalisa umhlabathi azithela isithelo ziyabe. So bekudinga ukuthi lokho esesikwenzelwe nguJesu kasambeni sikushele uJesu vele udinga umuntu azakhuluma ngaye komunye umuntu. So asivumeni siziletheni kuJesu kuba yileyo conduit kumbe yileyo leso sitsha uNkulunkulu ayifinyelela labadingo basindisa. Siyabonga hayi ukubeka kuhle laphana. Sikhona apho ke khumalo seseluka siyaphambili. Sesinikwa kathesi ukuthi la nxa ngizahamba ngemsheya uKristu kumele ngibe ngumuntu onjani. Sinikwe indaba laphana. Yes. Akhona uGio yimi hayi. Yes, angafitha ngamafitshane uG ujahelwe echurch ngesabatha. Uthi uyangena umgwaqo omnye bese mngena ngemoto amshawuta angazukubone. Amshawuta azamlengisa. Wayejahile. Ayengena echurch lapha. Uthi esephakathi kwechurch lokho ekhangela nje amalunga ebandla bona kathi ubusobona ngani ngibujwayele. Kwawindoda naleyo kanye abeyishawuta useintroducewa ngomuye ukuthi hayi le ndoda le isethekeli sethu uvakatshela abantu abanje. Kufika kimi umoya lomcabango ukuthi ungiphatha njani nxa ngigijimela indaba zikaNkulunkulu ngingumfazi kaNkulunkulu. Abantu kumele yebafakazela sengeke ngaqala ngamshawuda phambili ngathi sesiyahlana ngathi ngizamphusela ngaphi. Okuveza ukuthi nxa ngiloKristu nxa ngisebenzela imphefumulo nxa ngimsheya kumele ngiqaphele ukuthi ngiphila impilo bani ngoba akula sikhathi ingamelanga ngifakazi. Akula sikhathi ngidrive imota kumele ubufakazi bube khona. Yonke indawo kube lula ukuthi ngishare otherwise ngavala amasango okushare ngendlela engasiphatha ngayo. Siyabonga mfundisi. Balaleli siqhubeka sisiya phambili ngesifundo sethu
kuyacaca ukuthi ke kumele sivume kakhulu thina sesamukele imfihlakalo zelizwi likaThixo. Umlobi uIsaiah uthe uyangivusa insuku ngensuku. Bemphonga ucabanga ukuthi kwesinye isikhathi xa ubanjwe ubuthongo umuntu akuvuse uyala kwesinye isikhathi ukuvuka. Wala uthi hayi angithi. So kuthi kuyasinika i-challenge yona leyana ukuthi kumele sivume nxa umlimi ekuvusa ukuthi akunike okumele unjani uye kwabanye. Ake sikhangeleke lapha uthumo lwethu esiluphiweyo ngoba ukwaba lokhu kasonto esizicabangele yona. Kulothumo esivele siluphiwe uMateyu 28 ivesi ngo18 to 20. Luthumo olukhulu lolu esilutholayo sifundele mhloko. Ithi uJesu weza kubo wathi wonke amandla ezulwini lasemhlabeni aphiwe mina. Ngakho hambani lenze abafundi ezizweni zonke. Libabhaphathize ebizweni likaBaba lelendodana lelikaMoya ongcwele. Njalo libafundise ukulalela konke engililaye ngakho. Ngempela ngilani kokuphela kuze kube sekupheleni kwesikhathi. Kuthiwa hambani. Akuthiwa ukuthi hlalani. Kuthe hambani. Hambani. Kuthiwa nxa siza kuyafakaza lapha kumele sifakaze ngokugcwele ngokuphuphuma kusuka ngapi ezinhlizweni zethu. Lokho sikhuluma ngokufakaza lapha ukhona ongasincedisa kahle lapha benga athi ukuthi kanti ukufakaza singakangeni ukhonokho wenza ukuthi ngingakangeni ukuthi kanti ufakazi kuyini. Ngikhangela yona le ivesi esifunda ngayo isikhiphela izinto ezintathu ezinye eziqhakathekileyo then ke sesingakhangela ufakazi. Okokuqala nxa sivuma ukuthi kumele simabe kumele simsheye kumele sikhulume ngaye sifakazi ngikhangela ukuthi abantu abathuma uKristu wayesesehlukana labo. Babezakhangelana lokuzingelwa lokubulawa lani ongabenza benyele izinhliziyo. Ayesebathembisa ukuthi hayi njengoba ngilithuma ukuthi hambani niyenza lo msebenzi. Hambani lingesabi ngoba amandla wonke aphiwe mina. Wonke amandla aphiwe. Okwesibili enguthola lapha yokuthi kathunywa kuphela kubantu abalutshwana umakhelwane uthi hayi lenze abantu bonke babe ngabafundi. Ngithi kunjalo abafundi ezizweni zonke. Ngizanda uzizwe njani zonke abafundi ezizweni zonke. Ngiyindlela i-territory isiphiwe ukuthi lishare ngapi ezizweni zonke. Then okwesithathu yokuthi nxa behamba besathatha amandla aphiwe okwesibili besazi ukuthi territory yini kanti basheyani leyo zindaba. Uthena hambani batshela konke engitshele khona engifundise khona. Sesingakhangela kathesi ukuthi uthumo lolo ababeluthiwe lwaluqonana lane kakhulu abanye singaxoxa. Siyabonga mfundisi. Mbona ngani usuhle wasibalulekela laphana izinto esizifumana ke kundinyana leyana uMateyu 28. So ngumuntu onjani ke onika ubufakazi bona lobo kumele abe ngumuntu onjani onika ubufakazi. Siyabonga mfundisi. Mina ngikuzwa lapha ukuthi umuntu onika ubufakazi generally sikhuluma nje generally umuntu nxa kuthiwa ngumfakazi umuntu obekhona ulutho lusenzakala ulubonile uzwile ulekho kubambekayo angakuletha. So nxa ku context le nxa isithi thina sihambe sifakaze ngoJesu uthi ukuthi lokho sokwenzakale empilweni yami lokho engikubambileyo lokho engikwaziyo engilobufakazi lakho kumele ngiyekutshela omunye umuntu. Bese nsiba lombuzo ukuthi kwesinye isikhathi amaKristu amaningi ayesaba kumbe kawaphatheki kangako ekufakazeni balezi izathu ezitshiyeneyo. Omunye lesizathu sokuthi
angila mavesi angiyazi iBhayibheli angalazi kakhulu. Okay. But ukufakazela uJesu akudingi vele ivesi amavesi amaningi. Akudingi ukuthi uzibe ngumfundisi uyefunda theology. Kudinga ukuthi uJesu nxa enze ulutho empilweni yakho. Khangela ukuthi umama weSamaria kuJohn chapter 4. Umama lwana wathi ezuza turning point indoda yamkhululayo kulokho kwakumbophile. Yikho ahambe kutshela abantu. Wathi wozange zoyibona indoda elamandla okungekhulula kulokho ekade ngikho khona. Even uLegion Mark chapter 5 and Mark chapter 5, yes. uLegion kuthiwa ekhululiwe emademonini watshela abantu Decapolis yonke wabatshela ukuthi babekwazi vele ukuthi ubeyini khathesi useyini. So sihamba siyeveza mfundisi lokho asenzele khona uJesu. Umfundisi uke wathinta ngendaba yokusiqalisa isifundo ukuthi umfundisi lwana owayethethisa umuntu. Ngicabanga ukuthi ukufakaza kwethu kumele kube kabili. Impilo yethu eguqukileyo kumele ifakaze ukuthi uJesu lapha senza ulutho. So lapho kuhlezi khona uJesu angikwazi ukufundisa umbe kule inhlamba. So bekumele ukuthi uJesu simrepresent ukuthi labantu esigudlana labo babona ukuthi laba vele behlukile ngempilo kuphela. Then sifakaza okwesibili ngokukhuluma. Asambeni siyekhuluma sikhuluma ukuthi uJesu ngubani wenzeni ngoba uJesu utheli bonile ukuthi ngivusa abafileyo lwabona amandleni lawo libona uthando endutshengisile. So la ngokufakaza ngomlomo indlela zombili okumele ukuthi sisebenze ngazo. Siyabonga mhlobo kakhulu ukusivezela ngaleyo ndlela. Balaleli indaba yokufakaza indaba emangalisayo ngoba kumele ukuthi uJesu akwenzele olunye ulutho. Ngizama ukukhumbula kwabanye lapha esithi hayi lingatsheli umuntu. Lingatsheli umuntu uJohn 9 isiphofu lesiyana ungatsheli umuntu angithi. Kodwa babe senelisene ukuthula. Hayi. Yikho phela uJeremiah uthe into yena yayimchisa. UJesu angakwenzela ulutho uyizijoy uyizintokozo yokukhululwa emandleni esono vela kuthuleke. So bese ngiphinda ngibuza lapho umbuzo ukuthi thina esithuleyo kukhona yini uJesu akwenzile ngoba embalini kakho akwathintwa nguJesu wasalethule. La nxa wayethe khona ungatsheli umuntu kodwa sasithola bekhuluma ngamanga. Asithi thina umntana wakho wenze kahle esikolo. Enza kahle sisokumangalisayo. Uzizwa sohamba ufuna ukutshela wonke umuntu ukuthi umntana wami wenze so ngento oyithandayo. Nxa uKristu simthanda abathandekayo ngizaxoxa ngaye. La nxa ngingela sipho sokuchumayela kodwa ngizakuthi hey engikwenzele ngoNkulunkulu ngiyakwesaba uthinta umuntu khonapho. Siyabonga. Ngicela ukusibambele umsebenzi ngo4 verse 13 ngemva kokufunda uzahle asicommente laphana okade umsebenzi ngo4 verse 13 uthi lapha bathi ngokubona isibindi sika Petro loJohane njalo benanzelela ukuthi ngabantu makhaza ababengafundanga batsha amathe bakunanzelela ukuthi amadoda la ake aphila loJesu. Ukufakaza kwabafundi kumbe kwabapostoli kwakunjani? Ungakhayela imfundisi esikhathini sesiphila kiso. Kulabantu okuthiwa ngama-brand ambassador. Okay. Ungakhayela ama-brand ambassador nxe i-brand ambassador ye-Nike kumbe ngePuma kumbe nge-Adidas. Okay. Uyasupplywa even izigqoko ngabantu bona labana. Okay. Uthi hayi igqoka wena ubusinjani usirepresent ebantwini abantu bebekwazi ukuthi kulelabele linje so nxa umntwana egqoka ephiwa laphana uyagqokiswa nxa ehamba siya representa with boldness nxa ungahamba ebala laphana ku Acts chapter 1 verse 8 kuthiwa besendaweni lana abafundi labana bathelwa umoya onjani oyingcwele bagqokiswa ngomoya oyingcwele ukuthi lapha abahamba besiyakhuluma khona bafika bekhulume with boldness indaba ngoba bafuqwa ngomoya umlima abayenzele khona kukhulu uPetro nxa wayekhuluma wayecabanga ukuthi phela mnuphi uJesu lo ungikhiphe bunzima bese mbuyela mina emanethi so nxa wayehamba siyakhuluma babona ukuthi hayi umuntu lo uhambe lo Jesu Petro lo ngulwana phela okwaziphika but nxa bethi bemkhangela lapho bethi hafu sho uhambe lo Jesu la evumelane lapho uhambela
kakhulu sifundele uverse 20 ngibe sensiya kumfundisi umlilo verse 20 we same chapter khona lapho uverse 20 okay uverse 20 ulamazwi aqhakathekileyo khona phana nxa sisiya phambili uchapter efana nayo lokho kungabafundi ithi thina ngokwethu asingeke siyekele ukukhuluma ngalokho esikubonileyo esikuzwileyo kakhulu ngilanda ekuthini impilo yabapostoli lapha babefakaza umumo ongamnandi kulama challenges bethuliswa kodwa sibezwa besithi hayi thina ngeke siyekele ukwenza njani ukukhuluma ngalokho esikubonileyo ngalokho esikuzwileyo so angikwazi ingqobe engichiya kubalaleli mfundisi wami ukuthi umumu savuma kungala kubulawa kumbe ukuhlukuluzeka esingathi persecution kungani kulokuthula laba bona bathi asingeke sithule bona kuthiwa thulani kubulawana kodwa bathi nxa kunjalo ngeke sinjani sithule kakhulu ngicela siqhubekele phambili nxa ukhomenta lapha uthena sike sathula ngalokho sinjani esibone sakuzwa ngifuna nje ukufaka nje ifootnote encane la ekuthini nxa sesibona ukuthi ngeke bathula sazi ukuthi bana bamele bachumayele ngamandla ngemva kwana sebenikwa amandla kamoya engcwele umlobi uyasixwayisa ukuthi konke lokho asikwenzeni ngothando yikho siphiwe u1 John 4 ivesi ka7 usiya ku11 ukuthi iqiniso lonke lingahambi ngamandla olaka kodwa kahambe njani ngothando labantu vele ufuna ukuthinta khona kakhulu siyabonga kakhulu mfundisi awuhambe ngothando nxa siqhubekela phambili lokho esikundaba efana nayo ukuthi kumele kwenziwe ngamandla hathi ngokucindezela ngokuphoqa kuphoqelela kodwa kumele kwenziwe ngothando uMateyu 9 verse 36 ngathi bengabambi ngamandla verse 36 wathi ebona amaxuku abantu wawazwela usizi ngoba ayehlukuluzekile njalo ephelelwe enjengezimvu ezingela-malusi yes ngoJesu lo silokho esiphezu kwendaba yani yokufakaza kwaba uJesu sinanzelela ukuthi yena uJesu wenza njani yikho sikuthola lapha na kuverse 36 kuthiwa wenza njani nxa ebona amaxuku ngifuna ukubamba ngale ndlela ukuthi nxa singenza kumele simkophe uJesu yena wenza njani kakhulu kwesinye isikhathi siyathanda umsebenzi kaNkulunkulu kodwa singathandi abantu bakaNkulunkulu iverse 36 le iyasitshela ukuthi uJesu wathintwa zimpilo zabantu waba lozwelo waba lesihawu waba lothando okwamenza wabafinyela kakhulu wayefuqwa luzwelo wayefuqwa luthando lathi nxa siza kuyashare uNkulunkulu kuhle sifuqwe luzwelo sifuqwe luthando hayi bona sifuqwa ludumo sifuqwa ukuzazisa sifuqwa into zonke seceleni kumele abantu sibathande genuine anti iBhayibheli ithi yana siyamthanda waqala kanjani wasithanda ukuqala siyabonga mfundisi wami bengifuna ukuthi ngithi ukungeza lokho okuchiyo umfundisi ukuthi kwesinye isikhathi sizithola siphatheka kabi ngokuthi abantu kabamukeli udaba esiluphethe mona lapho umlobi uyasitshela ukuthi vele okwenza siyefakaza ukuthanda abantu lokubazwela ukuthi bayafela esonweni but singahamba singafuqwa yilokho yikho kuzakwenza ukuthi sibe lolaka lapho besala bekumele ukuthi nxa sibona besala iqiniso kube buhlungu ngamandla lithi singatheli iparafini emlilweni kodwa nxa besala bethethisa besenzana bekumele kusibisele ensitha siyeguqa ngamadolo sibakhulekile sibakhalele ngoba indaba yokusindiswa kwemphefumulo asondaba engaphongwenza indaba kaNkulunkulu so kumele ukuthi uNkulunkulu umnikazi wabantu akukhulu ukuthi kuzuzwa amandla ukuthi abantu labo bazuzakale ngiyakuphoint futhi ukuthi
uJesu la ngithande isibonelo esisiphiwe ngumlobo ukuthi uNkulunkulu kaforce umuntu. Liqiniso yini? uNkulunkulu uyafaka ukuphila lapha lokufa. Athi ukuthi indlela okumele uhambe ngayo nansi. Kodwa ugcina umuntu elamandla okukhetha ufundisi. Yikho sibone engadini lapha uNkulunkulu engazange eIden engazange ahla asusu Eva esihlahleni. Kodwa simbone abanike ukuthi ahamba esihlahleni akhethe ukuyilalela inyoka, akhethe lokwenza lokho okuchiwe inyoka. So amandla okukhetha yiwo asemuntwini. Kodwa uNkulunkulu akulethe emuntwini wonke luthando. Ukuthi umuntu uzakwamukela uthando mbuza kolwala kwala kweme ebantwini. So thina nxa abantu besamukela mbe besala kumele ukuthi sibanikele kumnikazi wabo. Sibakhalela abalayo ukuthi bananzelele ukuthi bakhetha ukufa yini. Kulokuthi sikhanye lathi sesilwa labo kumbe sizama ukuthi bathethiswe kumbe sesibisele inhlamba ngenhlamba. Kodwa bekumele ukuthi uthando lusibisele ukuthi sibancengele kuNkulunkulu. Siyabonga ukuveza olunye uhlangothi lokuthi nxa sifakaza kumele kube lothando, compassion, uzwelo. Kodwa kumele sifakaze njani umlobo usivezele ukuthi nxa sikhangela uJeremiah ngo-20 verse 9. Alright. 20 verse 9 ithini laphana? Ngicela ukuyifunda. uJeremiah 20 verse 9. Ithi lapha kodwa nxa ngisithi kangiyikumqamba. Okay, sorry. Jeremiah 20 verse 9. Yeah, alright. Ithi kodwa nxa ngisithi kangiyikumqamba loba ngikhulume ngebizo lakhe futhi ilizwi lakhe lisenhlizweni yami njengomlilo, umlilo ovalelwe emathanjeni ami. Sengidiniwe ngokuligodla ngaphakathi, impela ngingeke nganelise. Nxa uyilalele kakuhle and iqase sithana ungeke washiya into ongelayo. Awukwazi. Nxa uyilalele kakuhle uthana lanxa ingazamana ngithule lokho kuyinto kuphakathi kwami. Kuphakathi kwami lokho kuyinto. Nxa ngithi ngiyathula so ngizose ngichiseka sengichiseka ukuzwayo kuyangivimbela ubana nginganjani ngayo. Okuveza ukuthi sikhuluma ngayo uNkulunkulu ngoba ephila ngaphakathi kwethu. Enguye obusa inhliziyo zethu. Njengoba uSamuel 3:20 esitsho ubana sihlala laye. So nxa siphila kunye naye awusoze kungivumele ubana ngingakhuluma ngento engiyithandayo. Ngabona abafana bami balithanda ibhora. Kwakufumna wami baqala ngo-6 bexoxa ngebhora sothi umlilo kwasa. Bethatha wonke ama-players emhlabeni wonke ubani unje ubani wazalwa ngesikhathi esinje. Into lana bayayithanda ingaphakathi kwabo akuthuleki ubana balokhuza. Nxa engasakwazi ukuqashwa ukuqala ngebhora so lawe akube njalo kuKristu. Okunye mfundisi kumele kube lamandla. Ngifunde i-quotation ebisithi ithi akumelanga ukuthi indaba kaKristu le ilethwe njenge-lifeless religion. Elamandla, ayilempilo. Ezuza ukuthi lokhu kuyaqanda. Laye umuntu lo akukenzakali kuye lokho akhuluma ngakho. So ngiyakupoint yokuthi kule ndaba ye-theory of truth. Ukuthi ayiqiniso ngiyalazi ngiyayenelisa ukulibala li-interpret. Kodwa kule practical religion ephila ngaphakathi kwami eyokuthi lanxa vele ngingajonganga ukuthi ngizakhuluma kodwa umoya kaNkulunkulu ophakathi kwami uyangitshela ukuthi la khuluma leli lizwi kulo tshono lokho ngoba uNkulunkulu uyokhuluma ngami nguye futhi wenelisa ukuthinta inhliziyo liyane ngikhuluma la. So yikho ede kuthiwe umoya oyingcwele nguye okumele abe kithi ukwenzela ukuthi ayiphelelise umsebenzi wokusetshenzwa kwabantu. Siyabonga kakhulu balaleli. Nxa siqhubekela phambili siyakunanzelela ke ukuthi nxa sisaba ivangeli sisaba uJesu kumele kube lo compassion, kube lo zwelo njengalokho uJesu ayikho khona ebona amaqubu. Kanti njalo ngakolunye uhlangothi kumele ukuthi kube lempilo, kube lamandla ayiwafuqayo abe kufuqayo ngaphi ngaphakathi njengo Jeremiah. Esivulela ivesi ezilandelayo wathi inhle ngiqinisele lokhu futhi sokuphinde. Ukuthi njalo utshilo uqalisene la nxa sengifutheka kangakanani la nxa sengishiyeka kangakanani
umuntu kabanjwa ngamandla uNkulunkulu akazambambe ngamandla uAdam bana engayikudla isihlahla lanxa engamamba ngamandla uNkulunkulu akazambambe ngamandla uNoah abantu besikhathikana ukuthi bayingene emkolweni azangabambe ngamandla uNkulunkulu akazambambe ngamandla uIsrayeli ukuthi agcine isivumelwano sakhe wakubeka umuntu wazikhethela kakhulu umuye uJJ umhlanga wathi yena uNkulunkulu wasoza asindise umuntu emkhunga njengenja umuntu uyazikhethela ngokhari evalisa lapha wathi yena ukusindiswa lokulahla kusezandleni zakho indlela umuntu uyazikhethela siyabonga balaleli siyabonga nxa siqhubeka bafowethu lapha sinanzelela ke ukuthi njengoba nasikhuluma ngokwaba ivangeli kulezindlela ezithize ezifakiweyo esingazisebenzisa ukubana sabe ivangeli leli ake sifundeni mhlawumbe singakafinyeleli lapho u1 Petro 3 ivesi 8 usiya ku15 sizafunda yona le ivesi bese sikhangela ukuthi singasebenzisa ziphi izindlela zokuthi sifinyelele abantu khona lapho. Okokugcina lonke ehlalisanani ngokuthula. Obani lozwelo. Lithandane njengabazalwane. Libe lesihawu kanye lokuthobeka. Lingaphindiseli okubi ngokubi loba inhlamba ngenhlamba. Kodwa ngesibusiso ngoba labizelwa ukuze lizuze ilifa lokubusiswa. Ngoba lo othanda ukuphila abone lensuku ezinhle kumele anqande ulimi lwakhe kokubi. Lezindebe zakhe ukukhulumeni inkohliso. Kumele bachiye ububi benze okulungileyo. Kumele bafune ukuthula njalo bakunxanele. Ngoba amehlo kaThixo akhangele abalungileyo. Lezindlebe zakhe ziyezwa imikhuleko yabo. Kodwa ubuso bukaJehova bumelana lalabo abenza okubi. Ngubani ozalilimaza nxa lichisekela ukwenza okulungileyo na? Kodwa lanxa lingahlupheka ngenxa yokulungileyo libusisekile lingakwesabi lokho abakwesabayo kalingethuswa kodwa yamukelani uKristu ezinhlizweni zenu njengenkosi engcwele hlalani lilungele ukuphendula loba ngubani olibuza isizathu ngethemba elilalo. Siyabonga, hlalani lilungele ukuphendula. Sizwa uNkulunkulu esithini lapha ngale indlela nxa sikhangela indlela zokwaba. Ngikhangele mfundisi ngamafitshane uPetro lapha ubhala u2 Corinthians 3 verse 2. Ngoba uyakwazi ukuthi abantu laba batshelayo abantu bomhlaba bazabe bakhangela. Okay. So uthi nxa ebatshela ukuthi xwayani okubi lingabisele okubi ngokubi lingenzi lokho uyakwazi ukuthi bakhangela abanye abantu. So uma likwenza lokho abantu laba bafundani kusasa nxa selisithi hayi makhelwane ungabotshaya indodoni yakho indoda ichaya makhelwane uzakuzwisisa njani. So uPetro nxa ekubhala lokho ubhala inkhanyela ukuthi uKorinte 3 verse 2 lapha u2 Corinthians 3 verse 2 lapha uthi lina lizingwalo izincwadi ezivuliwe umhlaba uyalifunda lina abantu nxa elikhanyele lisenza uma livuke ekuseni ukhanyela ukuthi nxa bevuka benza njani nxa bephila endlini baphila njani nxa besidla badla njani. So nxa ebhala lapho uPetro ngimbona ngamafitshane ebhala isummary ka2 Corinthians 3 verse 2 thina njengabantu kumele siphile siqondile phambi kwamlilo lapho evangelism ukuphila kwethu. So ngamanye amazwi nxa sikhangela ezinye indlela zokwaba kumele uqale ekuphileni. Okay, befuna ithathela khona futhi lapho ke khumalo osokuphuma khona injinyana yethu ukufunda ngekhanda kuba lolimi olufundisiweyo lufundiswe ukwazi ukuphila kahle labanye abantu. Lufundiswe ke ihle sikhangele khona lapho ke izindledlana zonke zomuntu ololimi olufundiswe ukuthi ususenza njani ukuthi ubatshele abantu ukuze ngibatshele abantu noma ukuthi sikhangele ukuthi siphila njani. So manje ukuthi ngingakayishare ngingakaqasibana ngimtshele umuntu ngoKristu angisoze ngimtshele umuntu oyisitha sami. So number 1
kumele ngidale ubungane. Okay, friend. Labantu yes, labantu enza fisibana balokhozi. Okwesibili, kumele ngidinge ubukhona bukaMoya eNgcwele empilweni yami ubana ancedise ubana ayethinta inhliziyo yomuntu engimsebenzelayo. Okwesithathu, kumele ngidinge ngitsho nxa elokhuze esekwavuma wasonde church, angibuye la ngimveze kwabanye amalunga ebandla. Engakhulunyiswa abantu abaningi azangena kuma-Bible study kuzamenza ahlale kukholweni. Kuningi esingakulokhuza esingakuthinta okuyizizathu lo ngamacebo ongakusebenzisa ubana umuntu umfakazele. So ngamanye amazwi mfundisi kumele kube lento zokuqala kuqala. Right. Awumelanga siqale ngokucina. Uhlaqayisa ngokumtshela ngomthetho kaNkulunkulu. Umthetho kaNkulunkulu kumbe usumtshela ngombhabhathizo. Uthi kumele ahlangene emanzini ungakadala ubungane nalwana umuntu wezwa lapha vela khona ibackground yakhe lendinyo kwalazo. So ngizwa indlela kaJesu. Kwesinye isifundo sakhe uMark Finley esobufakazi uthena awusoze uwine izitha zakho, uzakuna abangane bakho. Abeseveza ukuthi umuntu lamaleya amaleya la onjenge-onion, ukuthi nxa usiyamqala umuntu qala ngezinto nje ezijwayelekileyo, hayi iweather kulezulu liyana kunje. Lokhu utshona uzuzengena ku-inner cycle yomuntu enhlizweni yakhe lasekholweni lakhe. Yikho witnessing for Christ silebe lithi 40. Ungaqala kufamily, usukhangela umsebenzi, usukhangela i-religion, then usukhuluma nge-testimony yakho. Inokunye engikuzwayo lapha mfundisi ukuthi bekumele ukuthi indlela uKristu afinyelela ngayo imphefumulo kube yes. Obhalayo uthi Christ's method alone will bring true success in this work. And ukuthi indlela kaKristu yayinjani. Anti ikho kuthiwa yini uthumo luthe ngakho hambani. uKristu wayehamba ebantwini. Ehamba ebantwini wayethinteka ngemumo yabantu. Angathinteka ngayo uzagcwalisa indingeko zabo. Akakhulumi lutho. Akatsho ukuthi nilandelani. Kodwa wayehlanganyela labo engumuntu okhanya ukuthi uyabazwela as one who desire their good. Ukuthi ufisa ukuthi ngakho uyabalungela empilweni. So khona lokho kwakubancedisa ukuthi basondele kuye. Uyayibona? So angabafinyelela indingeko zabo, abalambileyo sebenika ukudla, abanjani abagulayo sebesilisiwe. Then usezaba layela ke sebehlalisekile ukuthi hayi indlela yokuphila nansi mlandelani. Usathane kathesi mina ngicabanga ukuthi usetwist signpost. Indlela kaKristu yodwa emelt inhliziyo zabantu. Umuntu nje kumfundisi ethintile indaba ye-onion. Umuntu vele ufisa ukuthi aqale angabona ukuthi uyamzwela, abona ukuthi uyamnaka, abona ukuthi impilo yakho ile ndaba layo. Vele uyasondela, akula ngenye indlela engathambisa inhliziyo ezilukhuni ngaphandle kwemisebenzi emihle. Loba umuntu ehard njani ungamenzela ukulunga uyaba softened. So khonapho sokunjalo sesibavulela ivesi ukuthi hayi indlela yokuphila nangoKristu. Ngokunjalo sizawina imphefumulo eminingi. Siyabonga kakhulu mhlobo. Balaleli nxa siqhubekela phambili ngesifundo sisiya phambili uzananzelela uverse 15 nxa sisuka kulesi sigaba. Simqinise kakhulu uthe hlalani lilungile. Lilungele ukwenza njani? Ukufakaza ngalokho kukhona elikwamukeleyo. So kuyasinika ke intshukuntshu le challenge ukuthi ekuphileni kuma daily conversation ekuxoxeni nje sixoxa nje noma singakhulumi ngeBhayibheli kufanele ukuthi inkulumo zethu zifake uJesu ngaphi phakathi lokuveza ukuthi silokhu ke esikho khona. Now nxa siqhubeka sifakaza lapho uzananzelela ukuthi kuloku lahleka kumbe ngumuntu okholwayo sephumile endleleni kumbe ngumuntu ongakholwayo kuyini esikunanzelelayo lapha nxa sifunda uHosea 4 verse 17 uHosea 4 verse 17 sinanzelela ukuthi kulokuhlamuka okuba khona okudinga ukuthi nxa sebethe bahlamuka sibancedisa njani
Okay. Hosea 4:17. Ithi lapha u-Ephraim uhlangene lezithombe. Miyekeleni enjalo. Ngicela ukuthi ngifunde futhi uchapter 7. Chapter 7. Ivesi 8. Hosea, okay. Ithi u-Ephraim uxubene lezizwe. U-Ephraim ulikhekhe eliyisicecedu elingaphendulwanga. Ebakithi. Uvesi 11 wakhona besesithi u-Ephraim unjengejuba, ukhohlise kalula, kalangqondo, ucela usizo eGibhithe, abuye alucele e-Asiriya. Yeah. Siyananzelela umumo reality ekhona ebantwini ukuthi kuba khona ukulahleka. Lapha sithola uNkulunkulu eveza ngoIsrayeli ukuthi engumntana wakhe emenzele konke, simthole sehlangana labo Gibhithe, simthole siyacela usizo le Asiriya. kuba njani mfundisi Mlilo umntwana umfundisile umenzele konke abesechiya ukukholwa abesehlamuka abe ngokunye kodwa umvezele indlela yeqiniso? Khonapho ekwabeni oKristu kumele sikwazi ukuthi kuyafika isikhathi kube laba abantu phakathi kwethu abangabantwana esingaphosi ngabantwana asebehlanhlathile. Ngitsho labantu abethu esibazalayo. Ngithe ngikhangela lesi sifundo ngisizwa lamazwi akaJeremiah 31:15 ngoRachel. Ngabona ubuhlungu bomzali othethe umntwana wamfundisa, wahamba la echechi, wamngenisa ama-pathfinder lakho konke okuningi. Kodwa umntwana lo usumbone senhlanhlatha uyazame ukuthi ngizamletha back. Umzali uzubuhlungu ngomntwana ephuma enkolweni esibango eganga njengo-Ephraim. Kodwa ke nxa sesiya kuJeremiah 31:15 lo vesi ka-16 lo-17. Yes, ngicela usibambele nale ivesi ayikhuluma. Lahla ibali bese ngikhomenta ke khona. So bengifuna ukuthi nxa ibala laphana ukuthi kuthi ke khona lokho esikuzwayo njengabazali. Yikho kanye okuzwa ngoNkulunkulu ukuthi nxa siphuma sihlanhlatha pho silethemba bani esilithola. Ngicela usifundele khona lapha. Ithi nanku okutshiwo nguThixo, ilizwi lazwakala eRama lesililo lokukhala okukhulu. uRachel ukhalela abantwana bakhe njalo esala ukududuzwa ngoba kabasekho. Verse 16. Yeah, nanku akutshoyo uThixo, bamba ilizwi lakho ungakhali, lamehlo akho angehlisi inyembezi, ngoba umsebenzi wakho uzathola umvuzo. Utsho uThixo, bazabuyela bevela elizweni lesitha. Bazabuya bevela elizweni lesitha. Ngakho kulethemba ensukwini zakho ezizayo. Utsho uThixo, abantu bakho bazabuyela elizweni labo. Siyabonga verse 17. Okay. Yeah. So mfundisi usakhuluma la. Yeah, bengisathi mina abantwana besakhuluma ngothena nxa abantwana sebehlamukile kwesikhathi uyaphelwa ngamandla lithemba ukusufika egameni sokudina indiyana ethu ufuna khaya bana ilizwe labantu abadinile abakhetheleyo. Kodwa kule ivesi silethelwa ithemba bathandekayo. Bona njengo-Israyeli owahlamuka kuNkulunkulu wakwezinye izizwe esekuthunjweni njalo kumele kwazakala ukuthi hayi uNkulunkulu uyathembisa ukuthi hayi baza kubuya. Yila singabakhalali abantu emabandleni lanxa sebephumile. Singabakhalali sesiba right off stalo sokunje. uNkulunkulu uyafisa ubana abanjani babuye back. So kulesithembiso sokuthi bazabuya. Abazali eseke ngababona umzali othi yena azazaye kufa enxingana labantu bakhe sebephumile echechi benatha besenza yonke into futhi ungani vele lo mntwana ulalutho ongenzakala. Kodwa ucinga konke uyomthula umntwana ongikhona abazali bonke sebelele
asale umntwana umthaya umbone sebhekhe echurch ahla khonze okumangalisayo kulabazali zalesimanga sokuna abantwana sebekhona so singaphelelwa ngamandla lanxa abantu behlamuka asibasebenzeleni sishiye siyaphambili uyabaletha uNkulunkulu nxa sihamba la uNkulunkulu sonke isikhathi. Siyabonga mfundisi. So ngamanye amazwi ke bathandekayo ukulahleka kukhona wondering ukuthi umuntu lanxa ebephakathi ekukholweni kwesinye isikhathi azithole senjani esephumile. Uverse 20 nxa ubungakavali laphana uyaqinisa lindaba. Uverse 20 kaJeremiah 31 uthi uEphraim kasindodana yami ethandekayo umntanami engithokoza ngaye na lanxa ngihlala ngikhuluma kubi ngaye ngisamkhumbula ngakho inhliziyo yami iyamlangatha ngiyamzwela kakhulu utsho uThixo. So ngamanye amazwi bathandekayo uNkulunkulu uyasizwela ekulahlekeni kwethu esekugcinene sihlanganele eGibhithe uNkulunkulu uthi ngiyamkhumbula ngiyamzwela kakhulu. So lithemba esinjani esilithola lapha ekutheni akumelanga ke abantu sihle sibasuse sithi hayi lapha akusela themba. Ngitsho nasemabandleni njengoba nokukhuluma umfundisi akumelanga sihle si write off abantu ukuthi hayi laba hayi ngabalantu abasebengayenza futhi. So siyabonga kakhulu. Nxa ukhangela khona apha mfundisi indaba le especially verse 20 uthathe ngikhumbuza indaba kaDavida lo Absalom. Absalom sewone okumangalisayo wazwathi yena sethatha isihlalo sikababa kuba wakhe sanjani esaphila wachisa amasimu kaAbsalom kaJoab wawona ubabakhe lokhe nxa ehlangana lo lesithunywe sasithunywe uJoab esiyasivele uthi nxa ekhuluma laso uthi kambe indodana yami Absalom isaphephile na. So isineke lesa ngibona ngathi umlimi isafuna usi emphasize ebantwini abazasebenza umsebenzi wakho udingiza umzakhe ukuthi sihlobwe sithandekayo banenge abalahleki okudingakala isiniki Kristu losanaye laso angasingaphangisa ukuthi silahle abantu uAbsalom sewone kwazi kwathini kodwa uyise lokho sethi indodana yami uAbsalom lapho verse 20 uthi ngilezikhathi ukuthi ngiyafika ngikhulume kubi ngomntanami kodwa akuthi ukuthi ngiyimthandi. So lathi njengabazalwane bona labana umlimi lokho esabathi siyabonga mfundisi. So ngamanye amazwi singabi lama negative lokhuzeni thani ukukhuluma kuba ama comments ukuthi savela sabona ivevela khona savela sabona hayi umuntu lwana usadinga ukuthi simkhulekele usadinga njalo ukuthi sibe lesineke leso uNkulunkulu asibonise lapha lapha sinekene ke mdala. Yes lapho sowudinga ukuthi ngibe le ndlela zokuthi kanti ngiwabeka kanjani amazwi. Yes. So silomlando ukubabisa back mhlobo nxa uza commenta siqhubekela phambili ngamanye amazwi ngala mavesi esisiwafundile sesithola ukuthi silomlando ukuthi kababuye back. Yes wabeka kanjani amazwi nqamba letha nxa usubaletha back. Okay kodwa singakafiki khona lapho engcenye mhlobo angingazi sinanzelela ukuthi njengoba sebephumile bayaphuma abantu emabandleni endleleni yokukholwa ngamafitshane iziphi izinto ezivama ukuthi zibakhuphe abantu kathi nxa sikhuluma ngokubabisa kanti bavele baphume leni bakhitshwe yini engxe ngamafitshane izinto esijayele ukuzibona ezivama ukwenzeka emabandleni eziyizwe ezikhipha abantu mhlawumbe singazithinta. Siyabonga mfundisi kunenge ngokukhipha abantu ekukholweni kwesinye isikhathi zinhlupheko zomhlaba ukugula ufelwa amakhezo omhlaba indingeko nje kuyatshelelisa okunye abanye ngingagula ngingelatshwa lapho umuntu ethi buya ngapha kuyelatshwa yazuza usizo sengihambile abanye kukanti ubudlelwane sabe sibe labo abubi buhle baswela abazalwane ukuthi bazuza uthando. So kumbalwa mfundisi okukhipha abantu ngicela kodwa ngihle ngithinta icomment ekade ngilayo lapho ukuthi uthando lukaNkulunkulu lokubuyisa abantu laba
luthiwa i-everlasting love. uNkulunkulu uthe uthanda u-Israyeli ngothando lwaphakade. Indaba ekuHosea 1 usiya ku-3 iyeveza ukujula kothando lukaMlimi ngabantu abahlehlele emuva kumbe ababuyele emuva, ngokuthi uGoma nxa esethathiwe abe sesithi vele uhlamukile anti wahamba wachiya umkakhe la kwamanye amadoda, but uthi hambe emthatha ku-chapter 3 uthi hambe emthatha. So luthando lukaNkulunkulu ukuthi u-Israyeli angaze ahlamuke njani kumbe umuntu angaze ahlehlele emuva njani. Uthando lukaNkulunkulu luyamlandelela lumbuyisa. So ngamanye amazwi ususivezela enye yezindlela esingababuyisa back. Uthando lukaNkulunkulu nxa lukithi yilo lungaveza emuntwini lwana. Number 1, uthando. Okunye kuyini okungancedisa ukuthi sithi bring them back as we share laphana testimony of our life. Ubufakazi bezimpilo zethu. Umuntu uyabona ukuthi kodwa kusaselethemba. Nxa uMrs Mhlanga engifakazela ngalendlela engene phakathi kwalokho wadlula wanqoba, kuthi ukuthi lami nginganjani, nginganqoba, ngiyamukeleka. Ngoba kwesikhathi abantu abasilaleleyo umfundisi wami umunye yazibuza ukuthi kambe mina sengone kangaka umlimi engabe sangamukela yini. uSathane usebenza kakhulu ngakho khona khiyana ukuthi wena umlimi vele sekulahlile, wena okulula ngcono ukuthi uzibulale. So kodwa lapha sithola ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi sithi sibuye njalo. Okunye ngikucabangayo mina ukuthi kwesisikhathi sibakhangela ngelihlo ukuthi thina sesingcwele kakhulu. Abathi ngesilungu holier than thou attitude. Umuntu abe sekubona angabe safumana asondele phansi kwakho busungcwele kakhulu. So kumele sizehlise sekwazi ukubeka amabala tukagcwale uthando ozakuthi umuntu abone ukuthi uyabuyeka back ekhaya. Esemphikile uJesu Petro obala wathi hayi kangimazi lo muntu wambuyisa njani uJesu Petro ngoba simthola seyindoda esilamandla esibuyisile. Anti kuJohane chapter 21 simthole sembuza kathathu sembuyisele. Petro yangithanda. So okulethu uPetro ukuthi uJesu wamthandazela. Yikho sithe kulesinye isikhathi ende kunzima ukubuyisa abantu asebeke baphuma ngani, ngoba kwesinye isikhathi lathi siyabe siphakathi kokunye kwabakususayo. Kodwa bekudinga ukuthi thina singazehlisa njalo lokho kuchiwe ngumfundisi. Sizwise ukuthi lathi vele singahlehlela emuva singabantu. Kodwa bekufanele ukuthi okukhulu kube kubathandazela. Ngoba uNkulunkulu nguye yedwa enelisa ukuthambisa inhliziyo. Amavesi bayawazi. Ukuthi sabathala ingcwele ukuthi uNkulunkulu uJesu yeza. Konokho bayakwazi. So kabadinga kakhulu amavesi. Badinga ukubona uthando oluphilayo. Uthi umnye wathi uJesu Kristu dala nsizwa ngaye. Ngicela lintshengiso yedwa ofana noKristu. So abantu labana babona futhi hypocrisy kithi. Bakwazi ukuthi laba bakhuluma ngale ivesi la ngale. But abaswele ukukwazi nguJesu obathandayo abambona kithi. So bekudinga ukuthi sifanele uJesu bafinyelele. Siyabonga kakhulu bafowethu isifundo esimangalisayo. Ufuna ukuthi lapha umfundisi uMinistry of Healing quotation le ngiyayithanda. Nathi nxa ebhala kuthiwa uSathane nxa kulento ayisebenzisa kakhulu ebantwini abawonileyo uthi kuthiwa uyafika kibo eba-affirmisa ukuthi vele akusela going back. Vele uJesu lo usumphambanisile yona sufebile. Amehla abantu ngesabataza bekukhayela kuphela bayakwazi ukuthi ufike. So kuthiwa uSathane uyakusebenza khona khona ukuthi ebamba abantu ukuthi bengabuyeli kuKristu. Ibe sengisithi ke mina akungabi yithi abanye abantu esizasetshenziswa nguSathane uthando bengabuyeli. Sesihambisa indaba ngabo phela limbone nje so phela vele sesukile yasemzini wakhe ngoba kunje. So uSathane is fighting ukuthi abantu labo bephenduke. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu bathandekayo balaleli isifundo esimangalisayo esikhuluma ngokwaba ubani uJesu. Nxa ufunda uMinistry of Healing laphana ku page 470 ukhuluma ngokuthi the strongest argument in favor of the gospel is a loving and a lovable Christian. Ngizama ukufitizela okukhulunywe ngomhlobo wami lapha ukuthi ke
akulo kunye okungama kumesibili kuveza ivangeli okulamandla ngaphandle kwempilo elane umKristu lothando njalo othandekayo. So ke ngamanye amazwi bathandekayo uNkulunkulu uyabafuna back, uyasifuna back sonke. Kakula lapho ngathi haya kusela themba wena sokumele ukuthi unjani uhle unjani uzifele. Hayi, ngokufunda lokho esikutholayo silomlando ke ukuthi sihambe siyefakaza ngoba uNkulunkulu kubona laba esicabanga ukuthi laba sebe beyond repair. uNkulunkulu yabe badinga ebafuna okumangalisayo. Nxa sifika ekugoqeni lesi sifundo isikhathi sethu sesihambile laphana, angazi mfundisi Mlilo mfundisi Dube lapha lo Mrs Mhlanga amazwi esingagqiba ngawo angasincedisa ukuthi kahle kahle sibili kuyini esiphuma lakho nxa sikhulume ngokufakaza ngoJesu la ngokufakaza leli vangeli kulokhu konke sesike sakhuluma ngakho. Nakubalaleli ithathekiswa ngama quotation la amabili. Eyodwa sifumana kumsenzo waPostoli page 105. Le ithana amandla okumelana lobubi azuzakala ngomsebenzi what nithathi balesilungu njalo aggressive service. Ukusebenza ungaxolisi. Elesibili ithi yona ukuze uyengena entokozweni yokubona imphefumulo ihlengiwe ngenxa yokuzinikela kwakho. Kumele sihlanganele emsebenzini wokuhlenga kwabantu lapha uDesire of Ages page 142. Khona lokho kasihlanganeleni bathandi kuzakunika intokozo lapho. Yes. Okay. Amazwi engalichila wona sihlobo esithandekayo uKristu umsebenzi asinike wona thina njengezidalwa zakhe. Into eyodwa engiyazi ukuthi kuthiwa ingamthabisa uKristu ukuthi ayizona iziphendulo. Amen. Nxa singahlanganela laye sithi singene emsebenzini wakhe sizame ngazo zonke indlela ukuthi sikhulumisane sicela umoya engcwele asincedise ubana sibe lozwelo sibe lesihawu towards those people esinxa sibakhanyile sithi baku-fallen world bawile simlime esincedise ubana sibe le understanding labo sibe sesihamba kibo siyobatshela uKristu siyobatshela ngoKristu ozayo masinyane ekubatsheleni kwethu singakhohlwa ukubatshela ngothando njengoba uKristu wenza. Siyabonga mhlobo ubususikuvalela. Siyabonga mfundisi mina emfisa ukuthi ngikuchiye lababukeli labalaleli ukuthi ukusebenzela uNkulunkulu yikho kodwa esikudalelwe. Njalo nxa sisebenzela uNkulunkulu kwenza ubudlelwano bethu loNkulunkulu bube seduze kangaka ngoba umoya oyingcwele uhlale lathi esitshela ukuthi senzeni kuwobani so siphile bukhoneni bukaNkulunkulu. Ngihlala nsizwa abantu abathi ngicela ukukhule ekukholweni ngifisa ukuthi ngikhulekele ukukhule ekukholweni akulandlela vele ongakhula ngaye ekukholweni unga exercise ungasebenzi. Kufana lama muscles ukuthi awemzimba ayaqina imsiphi yaqina nxa kuyikuthi uya exercise. So nxa sifisa ukusondela kangaka loNkulunkulu kasizeni simsebenzeleni sizabona amandla akhe eguqula izoni esilisa abagulayo khonoko kuza sinika ukukholwa okuphezulu. uNkulunkulu asibusise asithandaze nini. Baba wethu oyingcwele okhona ekhaya ezulwini siyabonga sona lesi sifundo futhi sibonga iprivilege yokuhlanganyela emsebenzini wokufakaza ngoJesu lamandla sindisayo. Amen. Siyacela Nkosi ukuthi uphile phakathi kwethu ukhulume ngathi ukuziningi lisindiswe guqula impilo zethu zifane lo Jesu. Sicela ukulunga kwakho kwaziwe emhlabeni ngezimpilo zethu. Sipha uthando lukaJesu oluphilayo oluqinisileyo olu unconditional baka kithi ukuzwela imphefumulo efele esonweni ubususinika ukuchiswa yiloyo bufakazi bokumemezela kwabafayo ukuthi nanti ithembe likhona kuJesu. Sisize usivuselele sonke ekucineni thina lalabo esizabasebenzela bese siba khona embusweni ophakade ngoJesu siyabonga. Amen. Amen.